Jotono lamsogo, teisa haino hai tinini o jorao ang watwi bo phaijak chini yango. Tini salni simi no watwi phaimani, tabuk sairik jorao bo watwi. Watwi phaimani bagwi ang sansa jorao kisa live khlaiya hwn chong tongmani. Tabuk ani tinini main topic hwnkha khe ang o topic o kisa phainani muchungo, ha tai chini Tipra dopha. Chini Tipra dopha tei hani choba khlai thani o, chini Tipra dopha rokni twidulnai rokni thani o chini bo jaga o komjuri wngwi tong, a kokno twi ang kisa tini kok salainani muchungo, bwkhani kok. Ani tinini kogo baksa kha nangjagwi mano, baksa kha hamya wngwi mano, baksa ba chajagwi mano. Jotoni thani o no ang puila o no ani khapangni hamjakma, tai kebo chajakya rok wngkha hwnkhe puila o no ang nakar sano. Tamo khe chwng chini bul branti, chini dus gun tongkha hwnkhe, chini komjuri tongo hwnkha hwnkhe, chwng a komjuri no bo chwng sai manlaiwi, silaiwi, abono thiti khaikha hwnkha hwnkhe belai kheno chao. Haiya khe chwng jeswk phano burung bechep wngdi, kuthum laidi, abo srapsa ni bisi ya, abo kwrwgwi thangpio. Chini kuthumjak phano, chini thumjak phano abo kwrwgwi thangnani bisi jora nangya. Aboni bagwi chini ha tai dophani choba khlai lai thani o chwng bai chwng bo bahai khlai samung khlai lai khe chakhamung ba tabuk bo bahai samung wngwi ba bo jagao chwng kisa dera laijak. Abono kisa sana nango. Chwng nainai di, chwng bui bai choba khlainani hwnkhe swkang sak bai sak se thiti khlaina nangrao, hai diba? Nwng tini choba khlainani kwbangma borok no chwng onek somoio over excited. Ang o kok khai bar bar no ma sao. Chwng onek somoi no over excited, over emotional wngwi thango. Kisa wngkha khe no belai kheno over phunugwi thango, belai over acting wngwi thango. Phiyaba abo samoyik ni si. Srapsa khe pai thango abo hai. Belai over excited wngmani rok. Baksa ba nomona bo wnglaio, nomona bo tabuk dino toniwi maya, phobwi toniwi maya. Tini ang kaisa nukha je chini Tipra dopha rok bai aswk din chini Tiprasa rokno kuno din to Tiprasa ni to sonman riya kho, tabuk sana thangkha hwnkhe CPIM ni comrade rokni kokno ma sao. Chini Tiprasa rokno karwi je thangnai o je mukhyamantri tongwi thanai borokni comrade Manik Sarkar. Manik Sarkar no bo nukha je chwng obono sio nugo tabukni jorao do. Over excited, over emotional, eba emotional blackmail khaina naimani abo tabukni dino tai maliya. Abo tabukni dino maliya. Borok jotesto romwi mano, kebo bo sao, kebo bo saya. Aswk simi si, aswk simi si bes kom. Kebo bo sao, kebo bo saya. Hwnkhe bui jotono over acting rok hwnkha khe over excited, over emotional, sak sakno phungna naimani rok jotono bujio. Jemon thaising ang Manik Sarkar ni kok samani, bongni comrade Manik Sarkar ni kok. Aswk bosor sorkar o tongkha, mukhyamantri chakha, chini Tiprasa rokno upojati, giribasi, pahari, jate pot bumung riwi osonman khlaiwi kuno din phano ang nukya khu, norok le nunukha nukya saimaya. Kuno din phano ang je kha siwi phaimani o Manik Sarkar no mukhyamantri hwnwi chini Tiprajwk rok nini school, college rogo thangphuru rogo, meeting, jonosabha rogo thangphuru rogo risa rinani naio, kintu bo risa no yak bai romo, bini pijini yago ri rohor. Waisa phano ang bono bini totra o risa phanmani nukya khu. A risa twlangwi thangwi bini o chani table rogo bojak nukha risa rokno. Risa chwng meeting misil rogo bo ang prai no, chini party ni meeting rogo bo ang sao. Prai jora o nango, ko koyek din swkang no Nalkato kaisa meeting thangphuru, aphuru bai no sabuka. Ani oro bo ang obono practice ma khlai rikha, bwkha yogo. Tangwi himale risa wngkha chini jottoni, chini dophani jottoni sinimung kotor sini rinai hwnkha khe risa. Bo bwrwi rok to rignai bai risa bai naithotok khe sajagwi Tiprajwk hinwi sijago. Phiya chini Tiprasa rok hwnkhe chwla rokni hwnkha khe chwng normally chwng joto baino kwrwngwi chwng suit kano, shirt chumo, T-shirt chumo, blazer chumo, coat chumo, amai khe chwng chumlaio. Hai phano risa simi phano totra phansa hwnkhe tei kisa le juda wngo. Hwnkhe a risa wngkha chini belai kheno borom kotor. A risano ang kuno din phano Manik Sarkar mukhyamantri tongmani jorao kuno din nukya khu bini totra o risa phanjak. Phiyaba Khomota tongmani bagwi, sorkar nijini yago tongmani bagwi, sak nangya, khuk nangya, chini risano bono totra rinani naikha hwnkhe risano khulogwi berajak, risano khulogwi yapharjak. Risa rina naikha khe totra se phnangya kho risa. Rina naio, bo totra jora phan thangwi baksa to chajakya hwnphano totra rimani pore o, kolom kharok hwnwi phunugwi phano nomono khai phano bero. Abo haiya bini hwnkhe ang nukmani aswk din risano hai khe rina naikha hwnkhe omswk jorano atkiwi berai rwo. Aboni pore bini chani table, bini achukmani table, table cha beremani table saka rogo mang bini risa rok ang sajwkjak nukha. Jak tabukni o jorao borok paithak jorao phano da kha sio mano abo da kwlaikha. Kintu borok motolob jotono sio, jephuru khomotao tongo, sak nangya, khuk nangya. Hwnkha khe Tiprasa rokno hwnkha khe belai kheno kwlai hwnwi uansugo do jotono. Belai kheno uansugo, bwkha nanani kwlaisa si Tiprasa rokni hwnwi. Tangwi hwnkha khe chini Tiprasa rokbo agini jorao omo hai kheno belai kwlai khe thwngjagwi phaimani bagwi belai kheno kwlai hwnwi chongo. Hwnkhe aswk bosor risa totra riya tini puila nukha bini totra o risa. Tini puila nukha norok, je nuknai rok nukha na, naidi, ang bo Facebook o ma rikha, ang ma rikha. Tangwi hwnmale khomota pai thangmani yagulo tabuk si Tiprasano sino. Tabuk si Tiprasani risano borom rinani rwng sio. Hwnkhe jora tongphuru khe tangwi rwngya ba? Tangwi rwngya. Chwng jeta kubui kokno chwng ma sanai. Risano borom rinani rwngliya, chini ekdom sak nangya, ang le agi nukmani sak nangya, khuk nangya. Jak, tinini jorao bono nukha ang tini, risa totra berjak, kagoj kolom twi swinani achukjak, mane aswk khe gurutto rikha tabuk risano. Tam bagwi ang le kha khlaio, hamjagwi le riliya na haile ma tongo ang. Tabukbo hamjagwi le agini simi se bo abono muchung ya hwnkhe tabuk khe bahai khe phat khe muchung nai ba. Hale hamjakliya na. Rina muchung ya manwi no rikha hwnkhe kisa osokjo bo wngo sori o. Amo hai phano wngkha na. Ba yok sukliya Tiprasa rok nai naikha. Obo hwnkhe kubui do, jeta kubui no hwnkhe chwng sikar ma khlainai. Tripura o BJP phaimani yagulo kintu, ang kuno party ni pokhe kok samani ya. Phaimani yagulo swkango tongnai je mukhyamantri, Biplab Kumar Deb, risano khub wngkha, procharo tubukha kintu. Risano khub procharo tubukha. Ar je kubuino chwng ma gosinai, bini logi song, borom nangjak, Niti Deb, bobo haino chini rignai risa kanwi kwbangma jagao chini rignai risano promote khlaikha. Hwnkhe hoito ang sana naimani kok hwnkhe omo hai se do. Abono nugwi da, a belai risano borom rimani nugwi da, chini Tiprasa rok ba borokno hamjakha hwnwi chongwi da jani. Tabuk ang bo yokliya, ang kom rate wngwi phano, ani rate kom wng tong phano, ang obo upai kwrwi kha. O upai ma kari sini ang. Borok nukha je abono chong hata borok chong, hoito bini chongmani wngkha na. O risa totra phan phanwi bason rima bai se sorkar swlai khibi mano wngkha khe chwng ang bo yokliya tabuk le. Kwrwi kha. Bubagrano disahin rok hwnwi jatre por hinkha bole bo. Disahin hoye gechen uni, er jonno abul tabul montobbo koren, Agartala kar, chini Maharaj Nobopradyut Babu uni nijer kore dabi tulechen rok hwnwi satrwngwi tongkha. Actually, abul tabul sabo tabuk se srai srai sijago. Aswk bosor, aswk bosor, aswk bosor mukhyamantri wngkha, aswk bosor khomotao tongkha, aswk bosor, pura rajyono chalukha, a jorao risano borom rinani ringliya, tabuk hwnkha khe risa totra phanwi achuknani, bachanani, phunuknani rwngkha. Jar mane public rok clear. Jak hai phano ang hambai rwo. Jesa khe phano yok yangwi phano. Tobo tinini dino risa totra phanjajak ang bagwi hambai. Ano borok khoroksa thaisingo ang Facebook o post khaima jagao, chini Tiprasa rok, bwkha kwlai o risa rimano se hambai yapharwi tongo hwnwi sao. Borokno bo ang o kok sana muchungo takhuk song kisa kutuk uansuk di. Aswk thene sao thangwi uansugwi lab kwrwi. Tangwi buyom hai sao hwnwi ang bono phat khe, hamya sagrana ba. Kaham hamya tulo nukjaknai bwle. Bo jesa khe phano yok ya wngwi phano wngthung, Tiprasani bwkha nanani bagwi phano wngthung, je borok jibono totrao risa thepeya borok. Bo yok sukliya wngwi Tiprasani bwkha da manno hwnwi, chaitogwi tobo rikha bwle, bo risano borom rikha bwle. Aboni bagwi se ang hambai rwo. Aboni bagwi se hambai rwo, norok bo hambai rwdi, tangwi riya wngna ba? Hambai rwdi. Tamo khe abo kubui jasa hamjagwi da, naki bwkha mandorni bagwi, acting ni bagwi da, abo bo swrai swrai wngnai bwle. Ar tabukni dino ki Tiprasa bukka diba? Nwng ano bukka hinwi man phano, tabuk Tiprasa rok bukka ya. Ang bono risa rikha hinwi hambai rwo, ani hambai rimani bo ang bo kutuk uansugwino hambai rwo. Chini Tiprasa rok bo tabuk jothesto kutuk uansuknani rwngkha, teibo kutuk uansukthung, kutuk bujithung, kutuk kokno chwng sanani, kutuk kokno bujinani, abo bo chwng nangkha. Ao janija level o baksa ba walai laio, baksa ba bulai khiblai, toklai khiblai, kok kutung salainai rok bo salainai, sawino tongo. Ar chwng juktigoto kokno bo ma tubunai. Hai diba? Juktigoto kokno bo ma tubunai. Hwnkhe actually tabukni jorao nai naikha chini Tipra dopha o ha tei dophani choba khlai lai thani o kebengmung actually tongmani hwnkha hwnkhe nai naikha hwnkha hwnkhe chwng bai chwng no bo bangwi tongo do. Aboni bagwi chwng bui bai choba khlai lainani hwnkha hwnkhe chwng bai chwng bo bujilainani nangrao. Nai naikha hwnkhe actually bororok ganani borokno phatarni sotru dera rimaya. Phatarni sotru dera rimaya. Obo hai itihas kwbangma no tongo. Nini Indira Gandhi song thwimani, Rajiv Gandhi song rok thwimani, abo hai khe kwbangma neta rokni bumung tongo. Ang abo wngkha sugya. Je bororok borokno mai khurui chariwi tongnai, je bororok bini logi, bini dehorok khi wngwi tongnai, bono mwthangnani bagwi, bono guard rinani bagwi tongnai, abo hai bororok se sujuk nawi thus khe tang khibo. Aboni bagwi chwng omswk bisasghatokota wnglaikha hwnkhe a jagano chini deramung phaio. Tini hatai dophani choba ni kok ang ma sao, kubui kok jeta, hatai dophani kokno chwng kwbangmano je jani je level o chwng choba khlai laio, abo kaham. Je choba khlainai rok bini abo chaya khu, bini abo chaya khu, abo hai mungsa kwrwi. Joto nini chao. Kintu ang je khlaimani samung simi no soi, nini khaimani khe soi ya hwnwi hwnlai tini se chini kheklaimung phaio. Chini kheklaimung phaio. Abo mayung jibono nukyani kothoma hai se abo. Jibono kebo mayung nukya khu. Mokol jotono khaui ribai kha. Mayung bobo hai tangwi sapai di hwnwi rohor bai kha. Borok khoroksano, jotono mokol khaui rikha. Borok khoroksa thangwi ahai khe thangwi mayung koporomwi phaikha. Bwswndwi ma romkha. Tei khoroksa borok mayung koporom thani o mayungni khunju ma rombukha. Tei khoroksa mayung koporom thani o mayungni yakung ma rombukha. Tei khoroksa jibono mayung nukya khu, koporomwi romwi phaiphuru khitung ma rombukha. Ulo phailai khe tamo wngkha, ulo phailaimani yagulo hwnkha khe, tabuk le norok sadi mayung bobo hai, norok le nijini yak bai tangwi phaikha ba hwnwi hinphuru. Aphuru a bororok janija kubui, janija soi hinmang se, janija kokno simi se soi hinlai, walai lai, bulai duphung. Tangwi hwnkha khe je borok khunju ma romkha bo sapaikha. Thak mayung, mayung ba buino sama khwnamani kotor kotor wng sao. Mayung ba bailing hai se bwla. Patla sa khai toro motamuti patla sa. Tei khoroksa sajak kha, thak nini abo chaya khu. Ang niji se mayung romwi phainai. Ang mayung romwi ma phaimani mayung ba panjon hai se bwle. Kisa ko busu gwnang hai khai kolokma panjon hai se bwla. Hwnkhe tei masa bo wngkha, thak nini abo kok nangya. Mayung ba wngkha hai se bwla, romo hai se bwla. O rwsamo sukmani romo hai, hai khe wngkha khai kisa loksisi khai. Tei khoroksa sajak kha, thut nini abo kok nangya. Mayung ba wngkha pala hai se bwla. Chong chong khai omswk cha se bwla. Bui borok mayung kotor kotor wngsa omswk cha se bwla. Mane jotoni janija kok soi. Tei khoroksa hwnkha hwnkhe mayung bohogo ma rombukha, romsini romwi kulma muliya. O ma, o ma, o ma, o mayung, mayung kubui sasano kotor. Ang romsini romwi masi mansuk buliya. Omswk khe kotor o mayung hwnwi sapaikha. Kintu oro je sapainai rok, borok waisa phano mayung nukya khu. Aboni bagwi borok je mayungni bornona sapaimani kebo tatal sa sapai khe ba? Kebo tatal saya. Jotono soi ma sao. Janija ma rommani juda juda o ma romkha. Mayungno full full mayung nukyani bagwi. Khunju ma romnai ba baling hwn sapaikha, baling hai. Khitung ma romnai ba panjon hai. Bwsak masta ma romnai no bo saka romsini romwi kulmaliya. Tei khoroksa yakung ma romnai ba pala hai hwn sapaikha. Bwswndwi ma romnai ba o romo hai hwn sapaikha. Abo haino chini dopha bo tabuk joto rajniti khlainai rok wngthung, joto hatai dophani kok, jotono hatai dophani kokno twilaino rajniti platform o phailaio, choba khlailaio. Hwnkhe tabuk ang khlaikha hwnkhe ano hor soi tei baki rokno kutuk baikha, hin baikha, sa baikha, sak sak tor lainani bagwi uansuk lai baikha. Amo hai khe wngya kho. Nini thik ma haino tei khoroksani bo thik. Tamo khai o 10 jon borok rok miliwi, o chini Tiprasa rok 5-10 jon borok rok mili laiwi jodi no uansuk laiwi ek logi nini bini ani jotono, jotono soi bwla. Tabuk asta mayung se chwng nango hwnwi choba khlai phuru hwnkha khe se chini success wngo, chwng mayung kotor no mano. Tabuk chwng chini ha tei dophano manya wngwi tongmani karon abo ani uansukmungo do. Ang onek observe khaisugwi naikha, observe khaisugwi naikha, khaisugwi naikha. Kwbangma chini bisingo komjuri tongkho. O komjurini kokno onekbar sawi bo naikha. Chwng jotono ang hwnmani jagao mangsi tongkho tabuk. Ang simi se obo hai khai mano, ang khe ahai khai mano, ang irai khai mano. O chwng hwnmani tabukbo jotoni bwkhao kwrwi kho. Tini ha tei dophani choba, hani chobano twilaiwi chwng janija level o hapnani nango. Ang swkang rogo bo kok kwcharjak, prai somoi meeting rogo bo ang sao, chwng VC o swkang hapgra di, VC level o swkang hapgra di. VC level o thangwi chini bumung kwmawi tongmani, chini hani bumung kwmawi tongmani, chini ROR swkagwi tongjakmani, chini ROR no thwngjagwi tongmani, chwngno bumung wngkha sorkari sujug subidani nornani bagwi chini bumungno nanan tan bongni ichha bai khe thwngwi tongmani, abono bo chwng jasai ma khlai laigranai. Tini ang o swkango tei kaisa chini o jagani hoite bo onekta swrwngthai tongo. Chini ha tei dopha hwnwi samung khlainai rogo onek jon no bo hai wngwi tongo. Bahai khe sai da man 10,323. 10,323 ni kokno bang aro kisa ma tisao. 10,323 chakri oboido babe wngkha, oboido babe rikha hwnwi borokno chakrini nongkhorwi rohor baikha. Kintu swkang simini process khaio wngkha, abo bo chakhamu. Ar tei kaisa 10,323 jodi no ojuggo hwnwi borokno batil khlaio hwnkha khe, tini class 4, 5 jora porijak bororok senior basic school o thangwi pori rwida manno? Ma de manno sadi. O bastob kok, o kubui kok sabolo sai mannai ba? Baksa o kok nang thasingo sao, chini bising dopha o bo haino, obo haino onekta acting choliwi tongkha. Onekta acting choliwi tongkha, chwng aborokno bo sinani nango. Tini ang samani kok obo nainadi. Manikpur phasingo ayang bisingo thangwi ang tabuk bung to sana thangraliya. Khoroksa chini SB branch ni borok tei khoroksa chini takhuk. Borok protyokho nugwi phaikha ebong ang nije bo abo hai nugwi phaikha. Samono phasing rogo ang agi rogo ri bagwi phuru rogo. Sago ri kwrwi rokno ponto ri bagwi ma phaikha. Tabukni o jorao bui Chandra grohono sogwi tongwikha. Thangmani a parao omswk khe khorang kotor khe pori rwo soru soria. Soru yang khe senior basic jora do. Kintu a jagao soru soria, ko, kho, go, go, ek, dui, tin, A, B, C, D. Abo mang salbrum ekdom thakya, ghonta re ghonta abo bo aswk khorang kotor khe pori rwo, motamuti parani bororok khwnabaio. Parani bororok khwnabaio. Hwnkhe abo tamoni bagwi hinmani le, a parao master chakri mankha. Aswk bisingo bono bo dus rinani bo kok ya si. Lama kaham khe riwi mani ya. Bo maso waisa waini thango. Hwnkhe aro proxy teacher hwnwi bo romwi rikha. A teacher rok ang sana thangliya bo school ni tabuk abo. Abo poristiti no chwng bahai khe jagao tubui mano aborok bo chwng bibechona khlainani nanggrao swkang. Ang bono bo dus ri sugui manya. Bo ayang Jirania ni, Takarjola ni, Agartala ni phaiwi o bisingo sut thorchaui 2-3 ghonta himwi koidin le bobo khaijanani ba. Hingkha khe nalis rijago baksa jora kaham khe pori riya hinwi. Bo proxy teacher romkha a parani, a chwrai hingkha khe class 5 jora porijak, hingkhe soru soriya jora le pori ri mano. Senior basic school hingkhe class 8 jora. Bo class 1 ni simi arambo khai class 8 jora rokno pori ri tongo. Phiya tam bagwi parani bororok jahate complain ri maya twi. Jora jora o kebo thangwi nongni school o wngkha master rok pora rok po pori ri. Hani hingkhe parani borokno swngkhai, "Ih, oma, o master phaimani pore o chini para o haile agini hai wngliya. Salsa phano bad kwrwi school o pora pori rimani. Daily chwng khwnao." Hingkhe abo tamoni bagwi a karon swngna thang tini o, a je phwrwngwi tongnai proxy teacher no thangwi ma swngwi kha. Swngwimani yagulo bo tamo saka, "Acha, nwng o jagani master da, oroni headmaster da?" Hwnkhe, "Ihi." Hwnkhe, "Oroni master da?" Hwnkhe, "Master bo ya, ihi." Hwnkhe, "Nwng tamo?" Hwnkhe, "Master ano maso 1500 teka beton rio. O 1500 teka beton bai ano pori ri tong di hwno. Hwnkhe ang o master ni bodla master, mane proxy teacher. Maso 1500 manjajago bo. Class 5 jora poribo bo maso 1500 mankha khe school o pora pori baimani pore kubuni samung tangkha khe bini bo kisa misa lo choli hwnwi bo bar khai tongjajakha. Hwnkhe nwng class 5 jora se porijak hwnkha hwnkhe nwng class 8 jora rokno class 7, 8, 6, 7, 8 rokno bahai khe pori di. Hwnkhe abo pora le jesa tesa ani je mamani jora twino ano phwrwng di hwnwi chini master ano sai kwlangjak. Nwng je mamani jora twino, kintu khorang je tor mansak torwi pori di sai kwlangjak. Aboni bagwi ani je manmano simi ang class 1 da, 2 da, 6, 7, 8 da ang abo siya. Joto class ni borokno ek jaga aswk riwi bo, je bini rwngmani ABCD, 1, 2, 3, ek, dui, tin, soru, soria, ko, kho, hwnkhe o reading seeding kisa reading rok, aborokno khorang torwi pori rw. Hwnkhe parani borok bo jotono khusi. O master phaimani pore le daitto nawi thas khe pori tongkha. Phiyaba bo birmano kwlai tongkha chwng, abo uansukthai kok tongo. Obo sudu school ni porani kok ya, bortoman poristiti, bortoman jorani kok si obo tabukni o jorao. Manipur phasingo bisingo bisingo thangwi naidi, chini netarok ha tei dophano hamjakgo wngkha hwnkhe chini dophano mwthangwi narwknani chini daitto tongo. Tabuk chini bororok BPL, APL ni bisingo tongwi phano bwsarokno kwbangma bororok tabuk school borti khlai lai manlaiya, hostel o dawi manlaiya. Bidesi bitoron khainani hinwi hwnkha hwnkhe bong thani o se kagoj potro kwrwi tongjajakha. Aadhaar card kwrwi, voter card o bumung kasajakya, aro aro bumung tisanani rwngya. O awareness rokbo khlainani nangnai bwlai. Abo bo nango. Tai hani kok, hani kokno sana thangtani bo er moddhe kwbangmano amo hai case tongo. Kwbangmano amo hai case tongo. Kwbangma case tongmani bisingo koyekdino, chini Ambasao obo onek agini simino o fight cholikha. Bising, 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 bising khe fight choliwi tongo. Ang kubui kokno sanai, kubui kokno sanani ma thangsinai kisa. Ha. Khotin Mohon Molsom hwnwi wngkha o Ambasao kaisa Komlasora tosilni under o bini khotiyan number hwnkha khe 102, hwnkhe moja hwnkha khe aro Ambasa moja, Komlasora. A jagao bini prai 3 ekor ni upor jaga tongo. A jaga tongthani o tamo khaikha 13 poribar oboidho bhabe wanjwi bosongni bororok aro habwi tongkha. A malik boyos wng thangkha jotesto. Boyos wngwi thangmani bagwi khunjurok kaham khe khna thaliya, main malik. Bwsla khoroksa tongmani bwsla thwikha. Ar bwsajwk khoroksa tongmani bobo kaijagwi thangkha. Hwnkhe bongni jagano pala khai manjajaliya. Hwnkhe a jagao chini siklarok, chini siklarok borokno help khlaikha. Chini khoroksa takhuk tongo, a jaga ang bung sana thangliya. Khoroksa takhuk Marak hwnwi, Marak, chini Tipra dophani Garo somprodaini jaga sekjaknai hwnkha khe angko Molsom. Hwnkhe bini aro bini jut jaga tongo, bini joto porcha original, ebong bini a porchano twi ang Google search khainaikha, Google o search khainaikha, tabuk to online jotono nugo nini dak number, khotiyan number mankha hwnkha khe online o jotono nai mano, sung online o. Ang nai naikha, o jaga boido bongnino. Phiyaba o jagano mannani bagwi borok onek bosor jabot fight khai phaikha. Fight khai phaitani o a jaga local leader rokno tabuk sanani thangkhe dolni birudde kok sao hwnwi, dolni birudde kok samani abo. Je jagao juggo hwnwi nwng ojuggo borok hwnwi kebono norwi juggo borok hwnwi nwng pod rima saka rikha, pod rima saka rikha, pod rima saka rikha. Nini administration level o bono post rikha, nini party level o bono post rikha. A borokni aro thangwi satani o a borok biko logi riya ble. SDM office no hoite tin bar notice rikha 13 poribar rokno. Ani thani o kagoj tongo. Ang o bego dai tonjakha. Borok bini jut jaga, jut jaga o, a jut jaga o 13 poribar je oboidho bhabe borok wngkha occupied khlai tongphaimani, illegally babe je occupied khlai tongphaimani, aboni bagwi SDM o thangwi tinbar jora notice rikha. Phiyaba chini a jaga tongnai chini Tipra Mothani netano, chini mother songothonni chini TMP ni leader rok logi riliya. Borokno sawi thani o malik rok, sawi thani o borok bai compromise o thangnani bagwi se borokno sajak sio. Abo hai wngwi chini ha dopha hani kok banglainai rok, kok swbaknai rok kwbangma jorao ano sao, "He, nwng ba Facebook ni neta si bwla," rok hwnwi hino baksa do ano. Nwng Facebook o simi kok sama se samung tang di hino. Samung bo tango chwng. Joto jaga advertise khe tangsukya, i samung tango chwng. Manikpur o jephuru army firing range khlainani phuru chwng maichu twi nogo nogo thangwi awareness khaio chwng. Kok simi saya chwng. Kok simi saya, samung bai bo khaio. Ambasa o je aro tongnai rok, aroni leader kotor kotor hwnwi tongnai rok, biko thangya ble. Chwng koyek sapta age aroni youth rokno logi o twi chini o Gondasora-ni chini takhuk Khotro Joy Reang, Gondasora-ni phaikha bo. Takhuk Khotro Joy Reang, ang thangkha, aroni youth rok logi riwi chwng SDM office o thangkha. SDM bai kok salaikha. SDM bai kok salaimani pore o bono notice phunukkha je illegally occupied khai tongnai rokno notice rimani tangwi action najakya, bini staff rokno kok swngkha. Kok swngmani pore o bo sakha, "I ang obono nainai." Bo nainai hin sakha, a SDM thik aboni koyekdin pore wngkha khe transfer. Koyekdin pore khe transfer. Aboni pore iko miya ni swkango kwbangma leader rok bai ang kok sanani chesta khlaikha. Kwbangma leader bai kok sanani chesta khaikha. Abo legal chini ekdom odhikar, chini borokni se manthai hwnkha khe tangwi sekjagwi tongmani ba. Chini o jaga o jonoprotinidhi bo tongo. Chini jonoprotinidhi bo tongo. Hwnkhe chwng hai borok thangwi kok samani slai chini jonoprotinidhi rok thangkha hwnkhe chini oro MLA tongo, chini Dhalai district o MLA khoroktham tongo. Jotesto sara rikha chini koni MLA Nandita Reang, chini Khotro Joy tongmani bobo sara rikha. Jorao phaiman chukliya phano, tobo kok sahorkha bo, SDM bai bo kok sahorkha, DM bai bo kok sahorkha. Chini Ambasani MLA borokno Chittaranjan Debbarma bo bai bo ang kok sahorkha, bobo jotesto sara rikha. Hwnkhe ang khe ani ichha tongmani chini o jaga o EM bo tongo, chini o Dhalai district ni under o, o Dhalai DM ni under o to kotorma ble. Hwnkhe tabuk srai srai kok chini MLA Paul Dangsu, bobo bai bo ang bo kok kwrwngnani naikha. Phiya bini bo belai kheno samung pailiya wngmani rokni bagwi wngkhana somboboto bo ano prai jorao no jora rimiya kok sanani bagwi. Hwnkhe saimiya abo tamni bagwi jora mansukliyani bagwi no da naki kok sana muchungya da ang abo saile maya. Hwnkhe tabuk ang live ni bisingtwi no ma saka abo kunu bepar ya, jeta srai srai kok o sanani nango. Ang o jaga ni bepar no tilai chini youth rok bai bo kok salaikha, chini youth rok bai bo saka, chini o jaga o MLA tinjon tongo, EM tongo, jehetu chwng borok no kok salaiwi ek logi khaiwi joto kok kagoj potro twi kok salainai bo joto kok phone o salai sugwi manya. Hwnkhe chwng achuklai kok salaiwi ek logi thangwi MLA soho, EM soho, chini leaders rok tongnai soho thangwi pressure khlai lainani hinwi chwng chongmani. Hwnkhe chini MLA babu, ani sala babu no, Paul Dangsu, MLA wngwi thangmani yagulo kwbangma jorano ang bo bono jala toriya, belai samung kaham khai tongo, administration level twi belai samung kaham khai tongo. Phiyaba nangmani jora call khaiwi prai somoino maya. Hwnkhe ang obo DM office o thanani swkang miyani jorao chini borom gwnang okora BK Rangkhol o jaga malik tei chini youth rok no logi riwi bo thangkha. Ang bo thanani tongmani, ang thangwi mansukliya, jora maliya. Hai phano swkango SDM office o thangwi phaimani pore o chini chwrairok appointment nakha, chini aro youth tongnairok, chini borom gwnang BK Rangkhol belai belai kheno hambai, bo aswk o boyoso phano logi ri phaikha. Hwnkhe jora le rikha no kok saka chini MLA babu bo, kumui ang Delhi ni, Delhi o, Delhi ni phaikhe malainai kok sanai rok hwnwi. Phiyaba je phaikhe prai somoi no amo haino nogo bo phaikha hwnkhe, phaikhe call khainai rok hwnkhe kam pailiyani bagwi rok hoito pogwi thangna jora maya na. Hwnkhe bono soho rohorna muchungmani ang jak kam pailiya wngwi da, angkoni bagwi da ang abo saimaliya. Bo soho thangkha hwnkhe ba bo samung bo sio jehetu, tabuk sikla phan jora bo haino. Bo soho bono ang details riwi kagoj potro bini yago yapharwi rohornani muchungmani. Hwnkhe bobo jora manliya na, jak bepar ya. Hwnkhe abo hai khe chini kwbangmano ha sudu a jagao Khotin Mohon Molsom ni ya. Ang Facebook o upload khai risi wano abono. Koibar notice rijakha, notice soho bini jagani details soho riwano. Abo hai khe ha kwbangmano sekjagwi tongkha. Chini Monu hai jagao bo kwbangmano tongo amo hai. Kwbangma tongo, chwng ha, chini ha kiphilwi naharnani bagwi chini kwbangma fight khaithai, kwbangma lama tongkhu. Bo sono ADC hao chwng tabuk nai naikha hwnkhe chini ADC area o jut jagani porcha twijak chini borokni se bong borokni yago se bangwi tongsu. Ang abono twi onek jasai khika. Ang Google o onekta jasai khika. Ang kagojo swi swi tongo, nai tongo, bo dak number saboni bumung bai phaijak. Bo sono borokno wngko allotment rijakmani. Tabuk ang swbai sukrubui sasukya kho, belai kok loknai si. Bo sono borokno allotment rijakmani, ar borokno land ni allotment rimani jorao, a jorao borokno riwi ma de man maya raida to de tong kwrwi. Monu hai jagao bo haino, chwng jephuru BPHRO khlai tongo, Borok People Human Rights Organization, o je army firing range khlai nani jorao, a jorao chwng RTI khlaikha. RTI khlaimani yagulo 34 ta parano norwi a jagao army firing range artillery firing range khlaijaknai hwnwi khlaijak phuru chwng RTI khlaikha. RTI khlaimani yagulo chwng tosilo kam nangwi tosilo laisu laithang wngmani jorao chwng o Monu area o bahaino mankha. Monu o, chini Monu o 1962 sonni jut jaga, England Baptist Mission ni jut jaga borokni mungwi rijak Maya Bahadur Molsom hwnwi. Aphuru onek naitukha Maya Bahadur Molsomno. Maya Bahadur Molsomni mungwi oro 60 kani jut jaga tongo. Naitukma naitukma maya wngkha ulo chini tabuk bortoman je zonal chairman tongnai Premlal Molsom. Babai malai phuru bono samani pore o se saimano je abo Premlal Molsomni buphani mung se a Maya Bahadur Molsom. Bono saka o jaga o Premlal wngko Maya Bahadur Molsomni mungwi 60 kani jut jaga tongo. Aboni pore o bo prai waini waitham le saka case khainai, case khainai hinwi. Aboni pore bo oboni bepar twi ang bai kuno kok bo saliya. Saimaya tamo compromise da wnglaikha na tamo wnglaikha saimaya. Ang abo tei saimaliya, bobo swngliya, bobo saliya. Hwnkhe koyek din swkang o jaga jominni bepar twi laiwi koyekjon kubuni bosongni borok bai kok salai phuru, borok ayang thanglai tini o jaga hani beparni kok salai thani bono. Kwbangma kok salai thani abo bwskangni salo teibo swbai sukrubui sawano. Salai thani o borok saka obo chini se, obo chini se hinthani o ang saka, abo chini chini hinlaimani soi soi da abo naituk lainani nangnai. Hwnkhe a jaga o je 60 kani jaga hwnkhe aswk kom ya khu. 60 kani jaga kintu onek kotorma jaga twi wngo. Hwnkhe a jaga o tabuk joto buini bwsa mwmang hapjak, nok tangjak, huk tangjak. Hwnkhe aborokno chwng legally jodi no fight khlai laikha hwnkhe chwng aroni khe borokno norwi maya diba? Aroni khe rwkhlai maya diba? Hwnkhe a kokrokno bo chwng jorao kok sanani sujuk mankha hwnkhe se sawi bo mano do. Baksa baksa bororok hino, baksa baksa bororok hino, "A Facebook o mang kok saka, Facebook o mang kok saka. Borok biko field o thangwi tamo khlai?" Abo a kok bo sawano. Field o thangwi je kok sanani norok nukkhna, jephuru Tipra Mothano songchawi tubunani jorao borok kwrwi phuru hadulwi bodolwi chawi bo bai je thupcha rijakno, bo bai je thapcha rijakno, abono kiriyawi sara Tipra ha gwnangwi 15, 20 jon, 30 jon, 50 jon khai Tipra ha gwnangwi microphone romwi gari o mic khalaiwi chirigwi chirigwi thumkha thumsa khlaikha. Aphuru kok sanani hwnkha khe, "Hai na borok nwng sara kok sayo wnglak." Tabuk hwnkha khe gana guni o nok gana guni phano meeting misil wngdi. Meeting misil wngdi, bini tak pot kwrwi bono tamni hindi. Khula bwkha bai kubui kok, kwbangma borokno no central level o, kwbangma borokno no district level o, kwbangma borokno block level o, ani yago jephuru bubagrani bai chwng kebo borok kwrwi phuru khomota tong phuru bono oro dadi, bono oro dadi, jotono sajogwi ribaikha. Tabuk hwnkhe a sajokjaknai borok rok se jorao, hai bono meeting o nihina nangya, bono khobor rina nangya, abo hai rok wngwi thangkha. Nini party meeting o bo obo haino. Ar kwbangma meeting o thangwi bo obo hai wngo. Wngko borok bang thangkha kok sanani jora kwrwi kha. Kok ma saya hinwi samani kok ya. Ar sao no hwnkha khe i nabo nango. Aswk din hwnkhe tamni chirik riwi thansa thansa hinwi chirik riwi thum riwi ba, tabuk hwnkha khe ani jora khe somoi pai thangnani ba. Kwbangma jaga omo hai khaijago. Hwnkhe ang Facebook live ni kok sanai bwle norok bai. Ang kok saya le tongmaya. Kok le sanani nango. Ani nok gana o kwbangma office udbodon wngwi thango. O jaga to administration level ni borok se thango. Jat ani nok gana iko koyekdin swkang electric office udbodon wngwi thango. Ani ekdom nok bai nanglaijak hwnani no, ani ekdom ani nok lama o electric office udbodon wngwi thango. O administration level ni abo a jaga chwng party ni borok thanani kok ya. Hwnkhe party ni borok thanani hwnkhe social worker hisabe thangwi mano. Tini saka hwnkhe bui baksa wngkha, koijao kha ta, koimani kok ya, o kubui kok se ma sanai. Kubui kok se ma sanai. Tini ani o jaga o ani MLA phaio, MDC phaio, ani MLA, ani MDC phaio, ani nok gana o ang khe social worker ni phano thangmaya. Ang thangmaya khe thangmaya saka o nihini to mankha mo bwle. Tini o jaga o ang kebono dosarop khlaimani ya. Chini je administration o tongnai, chini MLA wngya khe MDC song bumung riwi no party ni jekuno party ni public bangkoni selected borokno nahao social worker hisabe. O jaga dui tin jon social worker no nwng o aroni, o aroni thumui tubui mano hwnkhe ani nok gana tongnai ang khe tamo oporod khlaikha sla. Ang bagan sajagwi tongmani abo da ani oporad wngkha na? Ang borokno romwi tonimani hamjagwi abo da ani oporad wngkha na? Hwnkhe ang borok kok sanai sadi. Bo moncho norok ano kok sarimani nukha. Tipra Motha chengwi phaiphuru mic twi chirigwi tongphuru aphuru kok sanai kwrwi. Kintu jephuru moncho kotor phaikha, oroni uroni thumjagwi phaikha, prai jorao no ang a kokrok abo imano ma sao, abo hai ang simi ya kwbangma leader no hai khlaijagwi tongo. Ang abo samani karon hwnkha khe o kok ang swkango bo sakha. Chwng bai chwng abo hai rokno pradhanno rinani nango. Chwng tamo wnglai ba jorao koilai tongma nugo, bungkoi tongma nugo. Are bo khoroksa tamo bai tangna tong. IPFT baimani main karon abono, bono thamogwi narwk laiya, bono bujogwi narwk laiya, abo kwrwi. Juktigoto kokthai kwrwi. Hwnkhe tini ang sabono twi tam kokno khainai, bo samungno khlainai. Chini Monuwa bai kwbangma tongo, kwbangma tongo, amo hai jaga. Chini borokni kwbangma jagao bui hapjak tongo. Ambasao kwbangma tongo, kwbangma mok rokni tongo. Tabuk lama kotor thangano Raipasa phasingo, Raipasa phasingo koyekta ang tosil office o kisa jasai khe nimani koyekta jagao no tongo Molsom rokni jaga. A jaga tongnai rok hwnkhe kubuni bosongni borok rok nok huk tangwi biti siti riwi tongjak. Abono sabo segwi rinai, abono sabo sanwi rinai, a choba sabo khlainai. Jak, abono kok ang tini ni jorao o kokno sanani muchungo. Chwng jotono no priority rilaikha hwnkhe, joto bai jotono chwng samung tanglaikha hwnkhe, chini bisingo do, chini regional party o obo hai wngwi tongkha tabuk. Kanani si rilaiyo, chwng khangrai, khangrai, asol khangrai chwng si. Chwng buino je khangrai, khangrai hwno, asol khangrai chwng si. Kaisa je kuchugo tongsoknaino, bono bo romwi soklai laio, je tola tongnai, bono bo swkwlwk laio, o jaga o hwnkha khe kaui thangnai bo kaui maliya, o kaui thangnai bo romwi sochaui twlang maliya, je tola tongsoknai, bono bo swkwlwkna muchung, swkwlwkna muchung hwnkhe ba swkwlwk mang, swkwlwk mang ni jebo kulum sa kwlai laio bwle. Ahai kheno kwlwk laio, ahai kheno kwlwk laio. Kok le saui no thangnai ang, tamo hwnkha khe ani lama yangtwi muthupkha ang yangtwi phano kok saui thangnai. Kok saya le tongmaya. Norok ano public place o kok sanani sujuk riya. Bini bagruddo khlai di, bak bondo khlai di, bini kok samani no muthubui ridi, bono ta phunuk di, bono front o ta tub di, norok ano hui toni wngkha khe ang huijagwi le tongmaya. Norok ano a jagao thik thik, norok ano a jagao kok sanani jora riya, sujuk riya. Hwnkha khe ang norok bai yangtwi phano kok sanai ani public bai. Ang yangtwi phano kok sanai. Jak, abono chwng ang paithago kokno sanai, bwskangni salo teibo chwng kok salaiyano. Khana ang Bangla bai teisa haino hai live khlai phinai hwnwi tongo, tini khlaina hwn tongma tini khlai liya. Tangwi hwnkha khe chwng kwbangma juktigoto kok salaina bo nango, borokno jobab bo rinani nango. Borokno jobab rikhe, bo basa bai jobab rikha hwnkhe bongni thani o poriborton phai, bongni thani o tamo phai, borokni swlaijakmung tamo phai, bongni uansukmung tamo phai, abono bo chwng bujiui jora bai baksa, jukti bai baksa kok salainani nango. A jora bo baksa baksa sao, "Nwng Tiprasa twtwi tamo Bangla kok sa, tangwi Bangla bai live khai rok," hwnwi. Norok hoito khiyal khaiya na, kwbangma borok rok khiyal khaio. Bangla bai live khaimani yagulo, borok thani kok kwcharmani yagulo, bongni borok bo kok sanani chengjak. Bongni borok bo kubuino sanani sahos manjak. Obo jasai khaiya khe norok siglak. Jephuru norok khiyal khainai di, ang hin samani ya, chini borokni kokno, borokni borok bai baksa juktigoto jephuru jukti goto kokthai bongni thani bong kok bai rio, a jorao bongni bisingtwi kwbangma kok nongkhoka. Agi sa sarak ba, agi kwcham wanjwi bai kwtal wanjwi rok kok banglaiya bole. Tabuk borok bai borok kok banglaina chengkha. Ang ma sao jorao no kwcham wanjwi rok, kwcham soi soi tongnai wanjwi rok satokjagwi tongo. Chwng haino birman manwi tongo. Bong kok bai ang borokno sao. Tabuk bongni borok bo sanani chengkha bole. Norok nukkhana SDM office o thangwi, o haramjada Bangladesh ni phainai rokni jarwi chwng tabuk oro kagoj potro bondo khaimaya. I a kok bo thik si. Tabuk SDM office o kwbangma mohori khainai rok. Joto borokno sayang, kwbangma mohori khainai rok tongo, kwbangma office ni staff tongo SDM office o, je o jagani prokrito nagorik tongnai rok, oroni soi soi borok tongnai rok, kagoj potro mungsa swk khainani thangkha hwnkha khe abo le sini lewi kulmaya, lemani karon tongo. O jagani borok rok le bwkha toro hwnkha khe rang rina bo charina bo siya, charina bo nangjak ya ta. Chwng o hani bwsa singkhe, oroni singkhe ba chini kagoj potro officer rok bo office ni beton si man tongo chini samung khainani bagwi hinwi uansugwi chwng hwnkhe rang puisa riya. Hwnkhe o phatar hani phainai rok hwnkhe waisa waisa kaisa kaisa kagoj ni bagwi PRTC mannani bagwi kaisa kaisa jaga norok khobor nai nai di. 50,000, 40,000 khai rang rio. Hwnkhe a rang mamani bai borok naisingwi tongo. Amo hai borokno mangsi naisingwi, abo hai borok rokni thani o se je oboido phainai bongni se jotono kagoj potro kwbang tabuk. Chini oro je soi soi tongnai. A kok borokni bokhorogo habrwi manmani yagulo tabuk bongni borok bo sanani chengkha. I chwng kwcham oro tongnai rok se chwng chini tabuk bongya. Tangwi ba juktigoto kok bo chwng sanani nango. Haino thamchi phunuk lai khe simi wngya. Abo bo nango, abo bo nango jani ja level o. Jotono nango. Abo bo nango, obo bo nango. Tini sanani thangkha hwnkhe ba, wngkha Bhogoban Das jonoprotinidhi, Bhogoban Das je kok samani, ini jukti songoto bini abo le. Tini naina di kwbangma wansa media rok tam bagwi bubagra o kok sa, abono khe kebo bichar khaiya. Tabukni oro je Bangla news media rok, kwbangma news media rok, Maharaj no bengai laio, sengai laio, Maharaj no post office twi rang rohor lai twi phu nok bara hwnwi imano ma rinai ta hai. Rinani nango hisab khaikha hwnkhe. Amoro Bangali rok je wngkha Agartala kar, Bangalir, Bangalir je hin chirigo. Aboni kaisa question da swngkha ba borok. Wansa kaisa Bangla news channel rok swngya. Hwnkhe sampradayik bo borok se ble, borokno juktigoto babe chwng abo phunugwi ma rinai. Ang khna khainai borokno, a kokno twi ang question khainai, norok logi ridi. Mansak jora twi share khlai di, bong khunju klaisak share khlai di. Ang khna question tubunai bong thani bo. Juktigoto babeno borok jawab ma rinai. Jonosobha rogo thangwi kok sanani chini sujuk kwrwi. Moncho thangwi kok sanani chini sujuk kwrwi. Aboni bagwi chwng social media twi phano kok ma sao, kok ma piru, bong thani kok ma rohoro. Bhogoban Das, jonoprotinidhi, pobitro assembly o thangwi, Bidhan Sabha o thangwi bo kok tisa kable. Hwnkhe bo kok tisa phuru hwnkhe bini abono khe tang procharo twiya, obo Bangla news channel rok. A question chwng chini si kwrwng nuk kwrwng rok bo sanani nango. Bangladesh ni norok phaimani bagwi chwng o jaga chini odhikar maya wngwi tongo hwnwi chini oro Bhogoban Das kutuk kha ble. Ang o video no share ma khaikha. Chini borok rok nanan tamno share khaima se khlai di obono. Burung sari burung haino share khas khlai lai di. Khai di, ang reels khainai rokno bo kuno hamya hinya. Nong reels khaite khai tong di, hai phano bebakni no jora tongo. Jora, jora o hwnkha khe o issue no twlai norok bo swprak lai di. Haino pirma saka pisi pir di. Sabo saba, abo Maharaj saya ble, abo Tiprasa saya ble, borokni borok se Bidhan Sabha thangwi sarago. Tangwi borok bo osojjo wngjak, borok bo osojjo wngjak tongo. Aboni bagwi borokni kok baino borokno bo chwng bong bokhorok ma danai. Nukha ang koyekbar ma naikha. Bo hinka bwle, saka bwle. Norok Bangladeshi rok aswk khomota tong hwnkhe Bangladesh no tangwi norok choba khlai maya, tangwi norokni buma buphani jaga sompot khibiwi o jaga ma phaikha. Norok aro tongwino a jaga o torwi tong mankha bwle, tangwi oro phai chini Tipra phai o hai ma tong phai. Khoroksa borok bo haino kolom twi sara sara wngwi SDM office o thangwi kuduk kha bwle bobo. Chini nok gana tongo Bangladeshi rok kwbangma. Borok hwnkhe rang riwi khaima mani bai bono hwnkhe kagoj potro doywi thango. Chini khe kagoj potro pondo se chwng khaima lailiya. Dukho prokash khaio. Chini nok gana tongo Bichitro Das para o. Borok bai borok salaiya phano agi hwnkhe borok kiching borok hwnwi dalai kha. Tabuk hwnkhe osot jongjak laio. Chwngno tep tep khai list rok rohor rwngo. Ike ike o poribar rok Bangladeshi hwnwi. Mane borok hwnkhe chini bangra o simi borwi hilik bung berwi borok bai borok khe kaham tongnani. Abo thwngmung ta thwngsi thwng. Osojjo khe wnglaino tongo. Joto phainai rok chwng bai chwng hwnwi borok bo ta, borok bai borok hwnwi rilai kha, tonglai kha, ha seklai kha, wngkolai kha. Tabuk hwnkhe je rinai bo se kacherjagwi tongkha. Bulai toklai phaikha, sikok mangkhok bangkha, tabuk borok bo osojjo no tongo. Abo borokni thani o rohornani nango. Chwng bithi rinani nango, bithi. Bithi kaham. Je rukni je bithi rikha hwnkhe abo hai khe se rukno sari mano. Jak, teibo chwng kwbangma kokno salaiano. Bwskangni sal chwng nahawino himlainai je chini jani, jani ja himmani lama, je jani ja samung tangmani lamano naino chwng samung tanglainai. Obo hai kheno chini dophani phiyokmung je jani ja jaga tongwi, je jani ja position o tongwi phano samung khlai laidi. Tobo dopha hano hamjakgo wngkha khe chwng mungsa ya mungsa twi phano obono twilaino samung tanglaiano. Jak chini bul branti tonglaikha hwnkhe chwng salai thik ma khlai lainai. Ar thik khlai lai maya wngkha khe jani ja lama himlai phano tobo chwng chini jani ja para, jani ja nok nukhung, jani ja dopha hani bagwino chwng samung ma tanglainai. Jotono no belai belai hambai.